Namhlanje ke besilapha komkhulu Mpheko phansi kono Italy enkosi yethu nogcina umthetho. Bese nje ke ngamagosa ke apha kwa Rural Development and Agrarian Reform. Afikile ke amagosa beyasixelela kakhulu ngezinto abazenzayo, iservices zabo abazisa kuthi noba thina singazifumana njani na. Besibize onke ke amafama alapha eMpheko ngoba kaloku siyabona apha eMpheko sinomhlaba omninzi ongasebenziyo and ke ngoku abantu bakhona bahleli negadi zimile asisetyenziswa nemfuyo yethu nayo incinci. Bafikile ke nyani ke basicebisa ke into bana ke sikawalima njani amasimi ethu and imfuyo yethu singayilondoloza njani, negusha zethu nezinja zethu zinganyangwa njani ukuze zihlale zisempilweni. Siyabulela kakhulu ngoba bezile lamagosa atsho asikhilela, bekumnyama kuthi bekumnyama.